Ընկերակցութեամբ Արեւմտեան Հայոց թեմի առաջնորդ Սրբազան Հօր, Ազգային Կեդրոնական Վարչութեան համաատենապետներուն, թեմի ազգային իշխանութեան անդամներուն եւ միաբան հայրերու, Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Կաթողիկոս այցելեց Լոս Անճելըսի քաղաքապետարան երեքշաբթի 28 հոկտեմբեր 2025-ի առաւօտուն։ Վեհափառ Հայրապետը ջերմօրէն դիմաւորուեցաւ քաղաքապետութեան խորհուրդի նախագահին Մարքիս Հարիս Տաուսընի, խորհուրդի հայազգի անդամ Էտրին Նազարեանի եւ Լոս Անճելըսի հայ համայնքը ներկայացնող ազգայիններու կողմէ։ Խորհուրդի նախագահը նիստի ընթացքին, ողջունելով Հայրապետին այցելութիւնը, հակիրճ կերպով ներկայացուց անոր կենսագրական գիծերը։ Ապա Էտրին Նազարեան խօսք առնելով նիստին համապարփակ կերպով ու յաւելեալ տեղեկութիւններով ներկայացուց Վեհափառ Կաթողիկոսին կենսագրութիւնն ու գործունէութիւնը եւ հրաւիրեց իր խօսքը արտասանելու։ Արամ Առաջին Կաթողիկոս, ողջունելով հրեշտակներու քաղաքը, յիշեցուց, որ հայ համայնքը կարեւոր դեր ունի յատկապէս տնտեսական մարզի մէջ։ Ան շեշտեց, որ քաղաքապետութեան հիմնական ծառայութիւնը ծառայել է ժողովուրդին եւ հսկել անոր ապահովութեան ու բարեկեցութեան։ Հայրապետը նաեւ ողջունեց երիտասարդներու ներկայութիւնն ու գործօն մասնակցութիւնը խորհուրդի կազմի մէջ, ինչպէս նաեւ զանազան համայնքներու ներկայացուցիչներուն։ Նշենք, որ Հայրապետին պատգամը ուղիղ եթերով պատկերասփռուեցաւ տեղական զանազան կայաններէ։